Minista apwoyo. Apwoyo bedo dako kikome. Apwoyo. An kode apwoyo gwoko dako. Ah, nera dok bedo apwoyo bene ba. Mege, wun tye? Ah, wun tye do? Wun dok odoko lworo do. Wun dong oole aola ko. Nyinga pe bor ki nying ma wun wungeyo. Nyinga kilwona Abalo Lilian Ongom. An atye ka gamo lori ki i cing Leonard Ojok me bedo won kom abic. Wan pe ki lok i kinwa ba, ento awaco ni en dong omiya olorine-ni wek an dok agwong yo. Kuman ba, ka moni ma odong-ngi, An ka ma en oweko ki iye-ni, an bene abicako ki kenyu. Ka dako mo okatti ma lobbe ki mubara matin, wan watye i kwero-ni. Pire tek ni dako bene tye ki twero me cung me bedo won kom abic, tye ki twero me cito macalo member of parliament direct. Mapat ki me ka minista, me ka minista me dong mono kiwaco ni kote ka dyel. Kuman ko, ka Maria dong waye dong en tye cuma cira li ci dong be pe bibedo wi men gin do. Pien nongo ia ki line party. Nongo ia ki kwene? Ki line party. Ci amito apwo nino matin, apwoyo bene jolla. An gire agoyo cim odiko. Awaco ya, ka nega tye kwa i tin tye tye an man an lakeo ma kany ba. Lugola guyel cingwu. Ineno ko, an atye i ot ker ka awaco gin gulalaba orib tin pe dok ki lani ni miya awoto kede mupong. Wan ope ki tele tela. Ka karene oromo, dano bino ka cung. Pe dong iweke ka dong ngat mo obino acung, in icito ka kwedo tyen cung, en obiwacci pingo en etye i cung. Ci awinyo Maria waco maber ni wun lubolo wa kwir wutye ki peko. Naka ni Lilian owaco kiti, ee Leonard owaco kiti, ee Wilson, wan watye ba. An atye akidi i kingi. Ki i kingi ngat abe dong tye ki rwom ma loro tela. An atye cung pi Northern Uganda te NRM. Ento ka acito gin caya gin degi pe kinyuto ento atye an aloyogi i te party an aloyogi ba te party pa NRM an acung pi Northern Uganda. Kuman ba weko ka atye awaco kuman atye awaco ni ena dong yero cakke. Cakke ki piny-nyi, wun megiwa, wun jo mutye ki cwiny, wan dong watye i kare ma dong didinge tye ba. Ladit lobo Yoweri Kaguta Museveni ma en aye tye won kom pa pati, wan omyero wacung woko nirit. Awinyo dong kipenyo jo me Acholi West dong owaco ni gin ducu dong ladit lobo dong tik kuman ko wan kono wun wudegi weri wi weri dong ngo no dong no nino ne tye kare macon no nino ne pe kuman ko ci wamito wacung ki ladit lobo kadi ka koni wan ocito i primary wan ocito kun wangeyo ni ka party wa oloyo Wabicung ki pati adi acel keken i Uganda, i Northern Uganda ma pire tek, i Arum, i Agago. Myero wacung ki pati adi keken? Ladit Minista, apwoyo nongo PDA. Pingo? PHD. Wan watye ki PHD ba Rick, wapwoyo. Apwoyo konyo omego matek. An aneno ki i TikTok ka itye miyo pwoc, apwoyo matek adada. Omiyo amiyo woro boti. Jone dong dok kany ba. Wun jo arum komwu kom wunyomo dako mukwiri. Gin eni nongone tek ba. Eh? Doctorate nge dong en oruk gin muruko ni. Kadi gin be woro. Dano mapopol biwore awora dong. In ni kikero ye ni in dong icito oko. Awaco ada na dong tin ba. Ento in bene icung i adani. In bene icung kwene. Ee, mon ki cwak mon ko, wek leng atata acung i kora. Me man ba, pe dok awek wiro gudong i iya ba. Dong system dong wek latinni gukat kwene. Lubanga me polo omeddiwu gum. Dong kit awinyo lok kom banya, awinyo ni banya tye ko. An gire kit abino amwome amwoma, adonyo me ata-ni. gire soda wan odwong gin pongo wiye abimiyo soda grade adek apwoyo matek joli pwoyo jota. Wadong cingwa matek wapwo en macalo mego ma ocung pi aga.